Әніңе хин дингізге ирің менен килмәне? Ул әле эш буенса Санкт-Петербургта командировкала. Ул шулай бик еш йөрөй. Һәм хин иреңде командировкага йөбәрәгә куркмайһың мине? Уның нимәһенән куркырға? Бер мәл минең тәүге ирем дә шулай командировкага киткәйне. Һәм нимә булды инде? Мин өйгә күпме һөйәрҙәр алып ҡайтманым. Күпме шкаф карауат астына йәшермәнем, ә ирем барыбыр өйгә әйләнеп ҡайтманы. Ысынлапмы? Ысынлап. Хәҙер үк иремә шылтыратып киләйем әле. Шылтырат, шылтырат. Мин башка бер касанда, час пик вакытында троллейбуста йөрөмәсәкмен. Миңә? Ул троллейбуста һәр вакыт халык күп, һәр вакыт урын юк, һәр вакыт этәрешәләр. Час пик вакытында дөйем транспортта йөрөгәндә берәү ҙә ҡалмаса уламаһын өсөн бер бик ябай ысул бар. Ниндәй? Хәҙер күрһәтәм. Бына, был ябай медицина маскаһы. Мин һәр ваҡытта ла кейәм. Әгәр ҙә шул ваҡытта саҡ ҡына йүтәлләп ебәрһәң, эргәңдә бөтөнләй берәү ҙә ҡалмаясаҡ. Мине хатта кондукторҙар ҡайсаҡ ҡарсамайҙар. Шәп. Әтерейһеңме? Һиңә лә берәүҙе бүләк итәм. Мә? Әйе. Кадерлем. Нема? Берәй яхшы нәмә әйт әле. Һинең башыңда беттәрәк бармы? Һин нәмә һөйләйһең? Юк әле бит тә. Бына бик яхшы. Шул тиклем күп ашаным? Әйе, бында шәп ашаталар. Әле генә мин шәп итеп кыздырылган бер тавық ашап өттім. Тавық? Әйін, қош кедеуі электроудан құрқмайың мәйін? Тәні, әгер де мәгер, ұл тауық меңе үткерілге тіләһә, меңе қош кедеуі түгін, ә инфаркт болыр ине. Алмас, мин социаль селтәрдәге аватаркама ҡарайым да, нисек кенә киләсәктә, миңә берәй 40 йәш булғанда, шулай уҡ 20 йәшлек булып күренергә икән тип уйлайым. Ә һин аватаркаңды 20 йыл буйына алмаштырма. Әйе шул, шулай итәйем әле. Рахмәт, Алмас.
Ҡыҙҙы нисегерәк итеп, һәйбәт итеп йөҙөргә өйрәтергә икән, әй? Оо! Был үҙенә күрә бер оло фән. Һул ҡулың менән ҡатын-ҡыҙҙың биленән алаһың да, ә уң ҡулың менән тегенең уң ҡулын тотаһың. Ә һуңынан... Әҙәпте! Күҙ минең һеңлем тураһында барған. Ғафу-ғафу! Һуң, башта уҡ әйтергә кәрәк ине. Улай булғас, күперҙән тегене тибеп төшөрәһең дә, үҙе йөҙөнә китә. Сәй һөйкрем? Сәй. Мин һине яратам. Мин дә һине яратам. Ә кем көслерәк? Кинг-Конг. Йәш кешеу! Һеҙәлә Башҡортостанданмы? Эйе. Әбйәл районы Асҡар ауылынан. Әйттем бит. Йөҙө таныш тип. Эйе, таныш. Ҡырауҙа әле һәбә. Әмирхан Ҡатауловичтың улы түгелме? Эйе. Юҡ. Мин уның улы түгел. Әһер. Шул тиклем дә Әмирхан Ҡатауловичҡа оҡшағанһығыҙ. Эйе. Юҡ, әйттем бит. Мин уның улы түгел. Ғәжәп. Шылай ҙа һеҙ бына ҡойоп ҡуйған Әмирхан Ҡатауович инде. Эйе. Бәлки һеҙ ысынлап та Әмирхан Ҡатауловичтың улылыр. Эйе. Зинһар, тыныслыҡта ҡалдырығыҙ әле мине. Әйттем бит, мин уның улы түгел. Бәрәкәт. Йәш кеше, һеҙ беҙҙе ғафу итегеҙ. Беҙ, бәлки, үҙебеҙҙең һорауҙарыбыҙ менән һеҙҙе ҡаңғыртып бөтөргәнбеҙ. Шулай ҙа, ҡарағыҙ әле, һеҙ бит беҙҙе шаяртаһығыҙ. Эйе, эйе, эйе. Һеҙ бит Әмирхан Ҡатауловичтың улы. Эйе, ике тамсы һау кеүек оҡшағанһығыҙ. Шулай. Ярай, яҡшы. Әбйәл районы Асҡар ауылына ҡайтҡас та бына, әсәйемдән мотлаҡ һорармын. Һора, һора! Мотлаҡ һора! Һора, һора! Марат, мин загран паспорттарҙы ҡайҙа алдым икән? Һин күрмәнеңме? Уларҙы бит һин алып ҡуйҙың. Беҙ бында килгәне бирле мин ул паспорттарҙы күргәнем дә юҡ. Ҡайҙа булдылар һуң улар? Әйткәндәй, беҙҙең өйҙә һәр ваҡытта ла әйберҙәр юғала. Сөнки һин уларҙы юғалмаһын тип, йәшереп ҡуяһың. Исемә төштө. Бына... Таптым, таптым! Йәш кеше! Һеҙ дөрөҫ ҡысҡырмайһығыҙ! Нисек ҡысҡырға һуң? Мин йөҙә белмәйем! Зинһар, ярҙам итегеҙ!
бергә кирәк. Ә дәптер. Әйтмәле. Сәлам алмас. Сәлам, сәлам. Унда һин азамат килә ята. Бына күреп тор хәзер инә лә бер нимә хараясак. Үткән ел миннән сүкеш алып торды. Һаман индермәне. Инде бер ай үтте. Бына хәзер инеп миннән бер нимә хараһа, мин уга барыбер бер нимә лә бирмәячәкмен. Сәлам алмас. Сәлам, сәлам. Сәлам. Кара нә алмас. Миңә бүген цирк кирәкме? Әйе, мин бүген көне буена чиршение белән шөгыльләнергә булдым. Миңә диплом буенча күп хызмалар эшләр кирәк. Бик тә яхшы. Улай һәм миңа иртәгә гитарам гитараңды биреп тора. Рәхмәт. Бу пока. Пока, Сәлима. Әйттем. Әйттем. Турциядан башка тагы бер ярда булган кыз булдымы? Әйе, без былтыр катырым менен Египет таял иттик. Шунан нисе гунда? Оксаным. Бик кыйммәткә төште безгә ул ял. 1 миллион сум тирәһендә. Оо. Тыгы 5 йондызлы отел булгандыр. Президентский люкс. Кыйбатлы ресторандар, клубтар, казино. Нинди клубтар? Нинди кыйммәтле ресторанда? Без ул Африкала пирамидалар карагансы, үшеле безнең фатирды талагандар.